عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال. Шаддад бин Авс бохучу сахьабичо дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчанера, Делан элчано элира аьлла: سيد الاستغفار أن تقول. АллахӀе гечдар дарехь эла ду аьлла долу доӀа лайно ала ду-кх: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. И доӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀе гечдар дехарехь эла ду аьлла ду-кх иза доӀа. Деза доӀа ду иза, цуьнан маьӀна хӀун ду? Я АллахӀ, хьо со кхоьллина кхиош волу сан Дела ву-кх хьо. Хьо воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела вац-кх. Ахь кхоьллина ву-кх со. Хьан лай ву-кх со. Сайн ницкъ мел бу хьан Ӏахданна а, ваӀданна а тӀехь хир ву со. Хьуна Ӏибадат дарна тӀехь а, дог цӀенна Ӏибадат дарна тӀехь а, ийман хьоьца дилларна тӀехь а хир ву-кх со, боху маьӀна. Со ларве ахь ас динчу вонах, я АллахӀ. Со мукъарло деш ву-кх ахь сайн динчу диканна а. Иштта, я АллахӀ, со мукъарло деш ву-кх сайгара девллачу къиношна а. Гечдехьа суна, я АллахӀ, хӀунда аьлча баккъалла а къиношна гечдийриг вац-кх хьо бен. И ду цу доӀан маьӀна. Цуьнан дозалла дуьйцуш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. Нагахь санна стаг дийнахь иза алахь, ша олуш долчу эцу доӀан дог тешна а волуш, цуьнца Ӏамал еш а волуш, дийнахь цо алахь, суьйренга валале и кхалхахь, ялсамане охӀланах хир ву иза, ялсамане гӀур ву иза. ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. Нагахь санна буьйсанна цо и доӀа алахь, ша олуш долчу эцу доӀан дог тешна а волуш, цуьнца Ӏамал еш а волуш, буьйсанна цо иза алахь, Ӏуьйренга валале кхалхар цунна нислахь, ялсамане охӀланах хир ву иза, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Деха а дац доӀа, Ӏамо атта а ду иза, деза доӀа а ду, цхьана бахьанех бахьана ду иза ялсамане охӀланах хила, Ӏамийча атта а долуш, дика а долуш.